Nice baby! Ah! Kaso ganun lang. Happy birthday! Dami naman palang handa ni kayo. Wow! Yummy! Ayan ang birthday boy. Kakain na. Ay! Happy birthday, Kuya! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Kuya Sky! Happy birthday, Kuya Sky! Yay! Happy birthday, Kuya! Chicken banana! Yay! Kain na. Thank you, Lord. Ng rock lobster! Birthday wish niya yan. Ah, wish niya ba yan? Wow! Sport kay Mama Bon! Kain na, kain. Sky, tabi sila ni Kuya Sky. Ay, ayaw niya na ginugulo siya. Eh, guguluhin niya hair niya. Kain ka lang dyan. Kain lang. Ayan. Aray ka. Video po kayo. Pogi. Tapa, dami ka. Ang galing. Umuwi ng tanghali. Ipinasok sa... Dali ah. Asan? Hindi naman nakapindot pala. Joke lang pala eh. Kinakagat na bata dito, aray! Aray ko, kinakagat na bata, aray! Ay, kinakagat! Aray! Ate Mikay! Gusto ka na? Ya, ha? Ate Mikay! Ate Mikay! Ate Mikay! Maganda! Talaga. Pogi! Pagi ka. Ice cream, strawberry. Oh, ay, hindi pala. Mali. Ano si ate? Strawberry. Kay. Ice cream. Kain ice cream si Kay. Enjoy na si Mikay. Meron na siyang playmates. Sino playmates mo, Mikay? Adrian, saan mo? Ada. You have a friend. You have a friend. Mikay has a friend. Her name is Ada. Ada ganda. Ada ganda. Wow. Nice baby! Kaso ganun lang. 2 beses lang. Ayun. Kaya sila sa taas. Matutulog si nanay. Samahan ni kuya. Tataya. Dansa. Happy birthday, Mr. Pogi. Asa si Kuya Sky? Kataya. Tabi kayo dali, bibicture ako kaya. Okay.